listening to Biz FM 88.5. And now, the news with Pa Kabbah Suso. Waaw, Mamour. Waaw. Waaw, mun na. Maa ngi dégg noise, waaw. Ma laal ko. Waaw, direct. Maa ngi ko laal, waaw. Mu ngi hu léegi. Waaw, stop na ko naa. Waaw, stop na ko naa, waaw. Assalamu alaikum, mbaadi lamoyilaalu aniŋ melu ka n jiibee, ŋa ali kontoŋ kotenke SMBC kibaaroolu to. Meŋ ka bo naŋ ali Biz FM radio to, 88.5. N be hakeboo ɲiniŋ na ali bulu baawo ŋa koleyaa kuwolu le soto masiŋo to. Wo le ye a saabu duŋ n maŋ programoo dati noo a waatoo la. Bari n muruta nene kotenke, moo be daa wo daa i be n nooma kaŋ, ali niŋ baara. Wo koolaa n si naa kibaari kuŋolu sindi ali ma bii, ali be meŋ moyi la. Ali be a moyi la kibaaroolu to ko Janneh Commission de ko i ye Yankuba Touré samandi naŋ ne aniŋ doolu, puru i ye naa ka diyaamu kuwolu la melu ye a loŋ ko i ye wo le loŋ bankoo la president kotoo to, aniŋ a la moolu melu ye a loŋ ko wolu le katata a la. Wo koolaa fanaŋ bii kibaaroolu to ali be a moyi la ko Gambia mansakundaa ye bayiri ke faaroolu la melu ye a loŋ ko a keta Casamance, i ye a kuwo koŋ ka a kuwo bayi. Ali be a moyi la kibaaroolu to bii fanaŋ meŋ taata Kaɲaŋ, moo saba wolu le baramata. APRC la convoy, i boyita i kaŋ ne ka i buŋ Mankamankunda saatewo to meŋ ye a loŋ ko bankoo president faŋo bota wo le to. Ali be a moyi la kibaaroolu to bii fanaŋ, ɲiŋ meŋ keta SG kutoo ti saayiŋ, i ye wo le tomboŋ aniŋ interior minister kutoo, bankoo ɲaatonkoo ye falindiri dantaŋo fanaŋ ke de a la mansakundaa kono. N ɲaata domandiŋ n be wo kibaaroo fanaŋ sindi la ali ma. Ali niŋ ali baadiŋ maalu mu Pa Kabbah Suso, ali be lamoyi kaŋ SMBC kibaaroolu le la, meŋ ka bo naŋ ali Biz FM radio to, 88.5. Ali si i lamoyi domandiŋ, ŋa duŋ ali ye kibaaroolu kono. Baadiŋolu, silaŋ n si naa duŋ ali ye kibaaroolu kono saayiŋ ka a fanundi ali ye, aduŋ n be jiibere ke la kibaaroo foloo meŋ na, wo duŋ be dendiŋ meŋ mu moo fula melu ye a loŋ ko i be nuŋ Yaya Jammeh la AFPRC military junta kono le. Yankuba Touré aniŋ doo meŋ ye a loŋ ko a too maŋ fo, i ko i ye wolu le samandi, melu ye i samandi, wolu le mu Janneh Commission ti. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko, i ko duŋ i la samandiroo keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, i ko i ye a ke de puru i ye naa ka kuwolu koyindi, kuwolu meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Jammeh la kuwolu la de. Standard ye a yitandi faŋ ko wo ɲaa wo ɲaa duŋ i maŋ yitandiri faŋ ke ko i be maabii la walla i be maabii la luŋo meŋ na, bari i ye i samandi le ka a yitandi ko i ɲanta maabii la le. Kibaaroolu tententa ka a yitandi faŋ ko, n si meŋ fo noo saayiŋ wo le mu i ye i samandi le, aduŋ i la leetaroolu ŋa a futandi le. Bari n maŋ laa ko fo itelu, n maŋ laa fo niŋ a ye a tara itelu ye i la samandiroolu faŋo soto le, walla i be a dii la, i be i la samandiroolu dii la luŋo meŋ na. Wo maŋ koyi n ma foloo. Kibaaroo ye wo fo, i ye a muta doo bulu. Mister Touré keta moo ti meŋ ye a loŋ ko de, i ko a be siiriŋ daameŋ, a la bota saatewo meŋ to Badibu, a be siiriŋ wo le to. Aduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko saayiŋ, i ko a be maamaŋ kaŋ meŋ na, ate Yankuba Touré, wo le mu a be senoo la. A be senoo niŋ julayaa la, ate Yankuba Touré. Kibaaroolu ye a yitandi ko moo le fanaŋ mu meŋ ye a loŋ ko, i ko moo le fanaŋ meŋ ye a loŋ ko, i ko a katata nuŋ baake de. Waati sotota bankoo la president kotoo la Yaya Jammeh, fo janniŋ niŋ wo teemoo be naa tiɲaa la, kibaaroolu ye wo fanaŋ yitandi. Wo koolaa fanaŋ baadiŋolu, Gambia mansakundaa ka tamba niŋ ministry bundaa la meŋ marata neŋ bante la bankoolu teema, wolu le fintita ka kuwolu ka a koŋ, wo koolaa fanaŋ ka a bayi, bayi ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a bambanta, wo le mu muŋ ti, wo le mu keloo la meŋ ye a loŋ ko aniŋ moo faalu melu ye a loŋ ko a keta Ate wo Casamance tundoo to Senegal, bandiyoolu mennu ye a loŋ ko jooraŋolu be i bulu, i ye kidoo taa ka a sarse civiliŋolu kaŋ, ka i faa adaaboolu kono dindiŋolu, i ye mennu faa Casamance tundoo to sibiti luŋ. A kuwo keta kabiriŋ civiliŋolu taata wuloo kono ka taa loo ɲinoo la jee. Ɲiŋ bandiyoolu, ɲiŋ kuwo kuruŋkelaalu, i boyita i kaŋ, i ye moo 13 faa i kono, i ye moo woorowula barama, i ye koolaa fanaŋ, i ye doolu fanaŋ, moo fula fanaŋ kanata i bulu jee. Ministiri bundaa meŋ keta bankoo la ministiri bundaa meŋ marata niŋ bantala bankoolu teema, i ko i be i la saŋo kontondiroo fanaŋ tentendi la ka a futandi mansakundaa la mansakundaa jumaa, Senegal la mansakundaa, aniŋ baadiŋolu mennu ye a loŋ ko i la moolu faata ɲiŋ bandiyoolu la kuriyaa kaŋ. Ministiri bundaa meŋ marata niŋ bantala bankoolu teema, i tententa fanaŋ ka a yitandi ko ite fanaŋ be i la loodulaa ke la le de, i niŋ Senegal ye dookuwo ke puru ɲiŋ kanko, ka a je ko tenkuŋ aniŋ tankoo aniŋ kayiroo ye sabati Senegal la tundoo to. M be duwaa fanaŋ na Mansa Tallaa bulu fo a se yanfu, wo koolaa fanaŋ a se balafaa moolu ye mennu ye a loŋ ko saabantewolu ye, aniŋ i la baadiŋolu kankulaaroo ɲiŋ ye a dii. Ɲiŋ tembeŋ fanaŋ, Senegal la mansakundaa ye tawoo taa le dimaasi luŋ, ko i te dahaa le de, puru ka a je ko ka moolu muta, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ moolu faali ke, wolu le ye ɲiŋ kuriyaa ke, puru ka i londi luwaa ɲaatiliŋo la. Senegal la président Macky Sall, a ye a kuwo fanaŋ bayi le. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a noota le, a maŋ ɲaŋ ka ke. Wo koolaa faŋ, i ka naata la National Security Council samandi le. La loŋ melu ka a deemaa aniŋ melu ye a loŋ ko i lonta baake tankoo la karoo la. A ye wolu samandi le, a ye wolu samandi, aniŋ fanaŋ a ye kafu baa faŋ wulindi puru i ye taa jee ka a kuwo keseŋ. Kibaaroolu tententa ka a yitandi faŋ ko, ɲiŋ meŋ keta Aly Ngouille Ndiaye ti, ate le mu Senegal la ministre ti meŋ marata Senegal kono la. A ye ɲiŋ fo ko de, a ko a koleyaata de. Aduŋ itelu te foɲo la puru ka a je ko moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ kuriyaa ke, ka i londi luwaa ɲaatiliŋo la de. I ko a ye ɲiŋ fo Senegal la kibaari janjaŋ bundaa AFP, kabiriŋ a taata kumfuta moolu mennu ye a loŋ ko wolu le baramata ɲiŋ boyinkaŋ jawu baa to. I taata i jiibee lopitaanoo to meŋ fele Ziguinchor, Senegal la tundoo to jee. I ko a boyinkaŋ keta sibiti luŋ ne, Borofayi foorewo to, meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko a be Butaba Kamara Kunda. Mansakundaa ye a yitandi faŋ ko, moo 13-olu kono mennu ye a loŋ ko wolu le faata, moo 10 i ye wolu le buŋ kitoo la i ye i faa, moo fula i ye wolu soo le ka i faa, doo be jee meŋ ye a loŋ ko moo kiliŋ wolu kono, i ye wo jani le, kibaaroolu ye a dii. Jamaalu, taŋ jamaalu, wolu fanaŋ keta moolu ti mennu ye a loŋ ko i baramata, aduŋ doolu be jee i ye barama saŋarileŋ baalu le faŋo soto, i ye wolu hataajoo samba faŋ Dakar, Senegal capital to, ka taa i samba jee, ka taa jaararoo tentendi jee. Kibaaroolu tententa fanaŋ ka a yitandi ko, i ko kafoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko mennu ye ɲiŋ kuriyaa ke, ɲinnu mennu ye ɲiŋ kuriyaa ke ko i maŋ identify foloo, wo le mu ɲiŋ ti ko i maŋ loŋ foloo, i ko wolu le ye ɲiŋ fondinkewolu stop, ɲiŋ kewolu i ye i londi, biriŋ i ye i londi, i ye i kadu, biriŋ i ye i kadu, i naata a fo i ye i laa, i ye i biti, biriŋ i ye i biti, teŋ ne mu de, ɲiŋ bandiyolu naata kidoo taa ka a sarse ɲiŋ moolu kaŋ, survivor doo, wo le Mansa Tallaa ye moo doo meŋ kanandi, wo le ye a fo AFP ye. A tententa ka a yitandi jee ko, a la faŋo la kumakaŋo to de, a ko i ye n landi duuma le, i ye n bitindi le, ŋa n laa, biriŋ ŋa n laa, i darita ka kidoo mala n kaŋ, sanji 45, keebaa ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko faŋ suutiyoo le mu, musu fula le be a bulu, musu fula le be a bulu, wo le ye ɲiŋ kumakaŋo dii dimaasi luŋ Ziguinchor la Aït Ly Hospital lopitaanoo to, biriŋ a be jaararoo soto kaŋ faŋ, a ye baramoo meŋ soto a koo to aniŋ a siŋo to. Kibaaroolu ye a yitandi fanaŋ ko doo meŋ kaŋ nuŋ puru ka escape wo le mu ka bori. Bon, meŋ si Banjul samba noo, karinaalaa, meŋ keta April karinaalaa ti meŋ ye a loŋ ko karte fayoo be ke la wo le to, mayor la karte fayoo be ke la wo le to. I si i ɲaa yele kendeke de. I si i ɲaa fita kendeke. Janniŋ i be moo tomboŋ na, i be a ke la i la mayor ti, a si naa ke nimisoo ti, Mister Samba ye wo yitandi. Woto i ye soobeeyaa tiliŋ tombondiroo ɲiŋ to, Hala Samba ye a fo. Bari wolu niŋ n bota wo to fanaŋ, ŋa jiibee fanaŋ ke kibaaroo doo la. Meŋ taata Kaɲaŋ supporter sabal, jumaalu la supporter le mu ɲinnu ti? Opposition Alliance for Patriotic Reorientation and Construction, jamaalu ye i loŋ APRC la supporter saba, i la kanuntee saba, i ko wolu le ye baramoo soto. Kabiriŋ i la motoo be bo kaŋ naŋ Basse ka taa Jarra sooma, i boyita i kaŋ daameŋ, wo le keta Mankamang Kunda ti. Mankamang Kunda, wo le keta President Barrow yaa ti. Kibaaroolu ye a dii. Mohamed Badji, meŋ ye sanji 40 soto, ate bota Faara to le. Maŋ deemaa, Ala la deemaaroo kaŋ, a ko beroo maŋ naa ate maa, beroo naata meŋ maa, wo le keta i la motoo ti. A ye ɲiŋ fo ko kabiriŋ Kabiriŋ kambaanoo ɲiŋ tententa ka beroo fayi i la moto, i la convoyoo kaŋ, a ko keedoo fintita naŋ, ka bo naŋ i la koridaa ɲiŋ to. A datita ka bo lipaa, ka kambaanoo ɲiŋ lipaa. Teŋ ne mu moolu datita ka finti naŋ, moolu datita naŋ ka finti naŋ, ka beroolu fayi, ka feŋolu fayi, ka boyi i la moolu kaŋ. A ye ɲiŋ fo ko, ntelu maŋ attaque, wo le mu ntelu maŋ boyi i kaŋ. Kaatuŋ, i ye ntelu yaamari le, jumaalu le ye i yaamari? N na executive-olu, wo le mu n na ɲaatonkoolu ti. Kabiriŋ janniŋ faŋ faŋ m be ɲiŋ too dati la, janniŋ m be ɲiŋ kumpa booroo dati la. Niŋ a ye a tara nuŋ m boyita nuŋ i kaŋ, woto masiiboo be ke la le de. Ɲiŋ kumalaa ye a fo, a ko dondiŋ masiiboo be ke la le, kaatuŋ ntelu le siyaata i ti, kaatuŋ ntelu le siyaata Manka. Sidi Njaay, a fanaŋ diyaamuta le. Ate Sidi Njaay, a ko ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaa, m maŋ wo kaniŋ, ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaa a maŋ ɲaŋ. A naata a kuwo misaali ko, ɲiŋ mu hooliganism le ti, ɲiŋ mu maaɲaa jawu baa le ti meŋ ye a loŋ ko fitina wulindoo le mu. Ate ɲiŋ meŋ keta Sidi Njaay ti, a ye a fo. A ye kiloo ke poliisoolu la puru i ye investigationoo ke, ka kisikisiroo ke ɲiŋ kuwo la puru ka a je ko moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ fitinoo ɲiŋ kooma, i ye i londi luwaa ɲaatiliŋo la, Sidi Njaay ye a fo. APRC, i la paatiyaa kaŋ, i ye a kuwo condemn le, ka a kuwo bayi, bayiɲaa la meŋ ye a loŋ ko a maŋ dese feŋ na. Wo koolaa fanaŋ i ye i la kanuntewolu tentu, ka i jayi, i ye sinfaa ɲaalu meŋ taa, i ye kuluwo meŋ taamandi i la too kono. Aduŋ fanaŋ, biriŋ ɲiŋ kuwo fanaŋ keta, itelu maŋ duŋ fitinoo kono, i ye i faŋ muta ɲaameŋ. Coalition meŋ ye a loŋ ko President Barrow le ye a ɲaatonkayaa, i la campagne waatoo fanaŋ kono, i la campagne waatoo kono, biriŋ i be bankoo ɲiniŋ kaŋ 2016, i ko i skipta le de, i skipta wo tundoo la le, wo le mu i tambita, i sawunta jee la le. Wo meŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le ye Barrow naati, ka a ke president ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Kibaaroolu tententa ka a yitandi fanaŋ ko, ɲiŋ ne keta boyinkaŋ foloo ti, meŋ ye a loŋ ko i ye a kibaaroo dii, meŋ keta, i ye a kibaaroo dii faŋ opposition kaŋ ɲinaŋ saŋo kono. Opposition supporterlu, opposition la kanuntewolu ka bo naŋ APRC, i ye a kibaaroo dii ko, mansakundaa la supporterlu i boyita i kaŋ ne, Busumbaa la saatewo kono, meŋ ye a loŋ ko faŋ, Brikama ye banta la domandiŋ. A be ɲaa wo ɲaa, meŋ taata kaaɲaŋ moo naani, wolu le fanaŋ baramata boyinkaŋo ɲiŋ to, aduŋ muta Mankamang Kunda saatewo kono. SG kutoo, aniŋ fanaŋ interior kutoo, i ye wo fanaŋ tombondi. Ali be i lamoyi kaŋ SMBC kibaaroolu le la, meŋ ka bo naŋ ali ye Biz FM radio to, 88.5, ali niŋ ali baadimmaa lom Pa Kaba Suso. Baadiŋolu, silaŋ n se tenteŋ ka jiibee fanaŋ ke kibaaroo doo la. Wo kibaaroo duŋ be dendiŋ looyaa doolu la, looyaa meŋ ye a loŋ ko a ka loo moolu la hakkoo niŋ i la ɲantoo faasaa la. A ka loo baake puru ka moolu la hakkoo niŋ i la ɲantoolu kele ka a faasaa, i ka a fo a ye Nene Cham. Ate Nene Cham, wo le ye kuwo doo misaali ko a maŋ ke taaraŋ sila kendoo ti. Wo le mu muŋ ti, sinfaa ɲaalu walla kiitiyo la meŋ ye a loŋ ko magistrateoo ye a kiiti, ye a teyi, ka busaroo laa a la kiliyaanoo kaŋ. Kuu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, meŋ ye a loŋ ko fanaŋ, niŋ i ye a jiibee niŋ a tara wo le mu, dondiŋ, kuu jamaa le be ke la kuruyaa ti, kuu jamaa le be ke la kuu ti mennu niŋ luwaalu foota ɲoo koo. Donc doo niŋ ite moo-wo-moo ka i muna faŋ Skype la, walla i ka i muna faŋ Facebook la, i ka i muna faŋ Snapchat la, i ka i muna faŋ WhatsApp la, aniŋ doolu mennu ye a loŋ ko moolu ka i muna faŋ naa la internetoo to ka diyaamu ɲoo ye. A ye ɲiŋ kumakaŋolu fo Miss Cham, kacaa to meŋ ye a loŋ ko a niŋ poyiniyaa soto. A be diyaamu kaŋ nuŋ, siiɲaa foloo kabiriŋ lower court ye sinfaa ɲaalu taa puru ka yelemandiri ke High Court la, November karoo waatoo labaŋo la faŋ. Miss Cham ye ɲiŋ fo ko a la kiliyaanoo de, a ko i ye a vindicate le. A ye ɲiŋ ne kalamuta ko de justice, tooɲaa ɲanta sabati la, wo ye a saabu ko justice has to prevail. A ye ɲiŋ kumakaŋolu dii. A ko ate kunkilinnaa la miiraroo to, a ko a datita le de puru ka muŋ murundi, wo le mu laamaaniyaa ti n na criminal justice systemoo to. A maŋ duŋ doroŋ kaatu n na kiliyaanoo la, i ye a loŋ ko i ye a bula, wo koolaa i ye a taa discharge, bari kaatu justice, wo le mu tooɲaa ti. Feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a keta le a ɲaama ɲiŋ kiitiyo to, a naata ɲiŋ lafaa jee. 2014 Nene Cham la kiliyaanoo political Bank Region, Gambia bankoo kaŋ jaŋ, lookuŋ kono meŋ ye a loŋ ko i ye a schedule noo wo le ɲinoo muta puru ka kiitiyo teyi. Magistrate Janneh, a be kiitiyo teyi la 2014. Tumimoo ate de a maŋ eligible noo, wo le mu sartoo maŋ a so puru ate ye kibaaroo tambindi, aduŋ a maŋ laysinoo soto ka i muna faŋ Skype la. A la ɲoo soosooroo to walla a la balambayaa to ka a la sartoolu ɲitandi. A ko a la luwaa maŋ a so bali, a la luwaa ye a bali ɲaameŋ. Wo maŋ a warrant walla wo maŋ ɲiŋ semboo dii moo la pour ka kibaaroo tambindi aduŋ ka kibaaroo tambindi niŋ a tara ka kibaaroo tambindi i maŋ ɲiŋ soto meŋ ye a loŋ ko wo le mu license ti. Wo ɲaa wo ɲaa, ate lawyer Nene Cham, a ye ɲiŋ fo ko ɲiŋ ɲoŋ sinfaa ɲaalu, wo mu erroneous le ti. Wo le mu ɲiŋ ti ko defoo le mu pour ka ɲiŋ kaniŋ, pour ka i munafaa Skype la, ka a fo ko Skype, janniŋ m be munafaa la, ali ɲanta licence le soto la. A ko wo mu fili filoo le ti. Ka a fo ko n ɲanta Skype, niŋ m be Skype soto la, n ɲanta licence le ɲiniŋ na. Wo mu filoo le ti, a ye ɲiŋ kumakaŋolu dii, janniŋ i be munafaa noo la Skype la ka vidéo. Bankoo duŋ ɲanta tenteŋ na le de pour ka a je ko ka hadamadiŋolu la ɲantoo aniŋ i la niyolu fanaŋ, i la ɲantoo niŋ i la hakkoolu tanka ɲaalu bee ɲaama. A be wo mansakundaa fanaŋ sasi la wo la. Baawo duŋ moolu la hakkoo le mu aniŋ i la ɲantoo pour i ye munafaŋ ɲiŋ na meŋ ye a loŋ ko wo le keta Skype ti, aduŋ a maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko ka a fo ko forcé le mu, i ɲanta licence soto, wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a jaakali kuwo warata. Wo koolaa fanaŋ baadiŋolu, Fatoumata Jallow Tambajang, wo le keta bankoo la alifaa fulanjaŋo ti. Bari ate le fanaŋ keta bankoo la minister ti meŋ marata musoolu la kuwo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ate le ye kililoo ke diina ɲaatonkoolu la pour i ye tenteŋ ka kayiroo kawandi, ka tenteŋ ka duwaa Gambia ye fo Gambia la hamme kuwolu a si ke noo. I ka ɲiŋ kumakaŋolu dii beŋ doolu to meŋ ye a loŋ ko kidimandiri beŋo le mu sanji 40 juuraroo meŋ keta Mahad Islamic Institute aniŋ i la tiyolu aniŋ mennu ye Islamic Institution ɲiŋ sotondi, Sheikh Ahmed Ba ko Gambia Supreme Islamic Council, a ye taa ɲaato, a ye yiriwaa. Supreme Islamic Council la president a ye tententa ka a yitandi ko Sheikh Banding Drammeh, a daa be moolu kono meŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ dunoo taa pour ka kansuloo loo. Wo koolaa naata a dii, ate la Mohamed Lamin Touré, a ye ɲiŋ fo ko Sheikh Ahmed Banding, a ye a karandi ɲiŋ na meŋ keta Kuraanoo ti 1977 saŋo kono. Principal of Islamic Institute, Halid Drammeh, a fanaŋ ye wo ɲoŋ kumakaŋ siifaalu le dii ate wo beŋo to. A ye hadiisoo doo maa ko, ɲiŋ meŋ keta Drammeh ti de, a naata ɲiŋ lafaa jee, ate Khalid, wo koolaa ka doolu fanaŋ karandi a la. A ye ɲiŋ fo ko de, a la institution o, i la karanbundaa de, sanji 40 koolaa kooma to, aniŋ saayiŋ itelu de, i be taa ka ke dulaa ti meŋ ye a loŋ ko i ka moo jamaa le karandi, ka ke diina ɲaatonkoolu ti, ka i londi i la diinoo la. A maŋ deŋ doroŋ Gambia la, bari hani faŋ be Farafinduu karoo meŋ na. Sheikh Ahmed Banding Drammeh, a tententa ka ɲiŋ yitandi ko de, ka ɲiŋ yitandi faŋ ko, ka a lonta de, tooɲaa aniŋ londoo, wo le keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko diinoo loota wo le la, aniŋ wo tooɲaa niŋ wo laamaaniyaa niŋ wo liimaaniyaa. Wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta baara la a la le. Wo bee keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be meŋ kidimandi la, wo le mu unity ti kambeŋo Muslim ummalu teema, wo le mu Muslimoolu dammaŋo teema ti. A la karoo la, General Secretary Islamic Arabic Education, Sheikh Isa Dabo, a fanaŋ ye Sheikh Ahmed Banding Drammeh tentu baake ka a jayi, a ye loo dulaa meŋ taa diinoo la ɲaato taa. Meeyoo ti KMC, i ko a be diyaamu kaŋ nuŋ point aniŋ point teema meŋ be dendiŋ ɲiŋ kumpa boroo la meŋ ye a loŋ ko i be a kaŋ kabiriŋ bankoo la president kotoo ye a noo presidential watewo to meŋ keta nuŋ 2016 saŋo kono. A ko ɲiŋ kumpa boroo de, a be taa kuu kaŋ ne, aduŋ moolu be dankoo kaŋ ne a ɲaama kabiriŋ a ye wo lafaa jee. A ko meŋ mu tooɲaa ti faŋ, moolu be ɲiŋ fo kaŋ ko de, ɲiŋ ɲaa ɲanta taa la le, janniŋ ɲiŋ kuma ɲanta ke la nuŋ janniŋ faŋ saayiŋ, bari m be kontaaniriŋ ne, a ye wo lafaa jee. Wo koolaa fanaŋ i naata a ɲininkaa fo kuwolu mennu ye a loŋ ko jenkoolu to, baara jawolu to meŋ keta nuŋ mansakundaa kotoo kono, fo wo be APRC partiyo batandi kaŋ ne bii baŋ. APRC la National Mobilizer ye ɲiŋ bambandi ka a koyindi le wo, ko wo maŋ tara partiyo ɲiŋ batandi kaŋ. Ka a fo ko APRC ye kuriyaa le ke. Ka a fo ko APRC la ɲaatonkoo noo a ye GPDP la ɲaatonkoo bulu, Gambia Party for Democracy and Progress. Meŋ mu partiyo ɲiŋ na ɲaatonkoo ti aniŋ i la Secretary General wo le keta Henry Gomez ti. Ate le ye a kankulaa ko partiyo ɲiŋ silaŋ i ye i la office kutoo soto le saayiŋ meŋ fele 69 Kombo Sillah Drive, Churchill's Town, saayiŋ i la office kutoo be wo le to. Minister Gomez ye ɲiŋ yitandi jee ko, a ko i la kuwolu bee saayiŋ, partiyo la dookuwo kuwolu bee, saayiŋ a be address la wo le to, i la ɲiŋ bundaa kutoo to meŋ fele 69 Kombo Sillah Drive, Churchill's Town. Commission ye Yankuba ɲiŋ samandi le, meŋ keta Yankuba Touray ti. Commission meŋ keta commission ti mennu be jiibeeri ke kaŋ bankoo la président kotoo la sotofeŋo le meŋ keta Yaya Jammeh ti. Wo koolaa fanaŋ aniŋ too doo fanaŋ meŋ ye a loŋ ko i too maŋ dii, i ye wo le fanaŋ samandi puru i naa kumakaŋo fo, i ye meŋ loŋ bankoo la président kotoo to. Meŋ taata kaaɲaŋ moo saba. Jayi daliloo meŋ kaŋ, fo ali ye a loŋ ne baŋ? A ye jayi daliloo meŋ kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko président Barrow niŋ a la mansakundaa ye sinfaaɲaalu meŋ taa puru ka ŋataŋo niŋ koleyaa kuwolu meŋ be dendiŋ ɲiŋ kooma taa kuwo la, ɲiŋ baakuwee kuwo la, ka a jaara. A ko wo keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a kontaanita a kuwo la baake, a ye président Barrow la mansakundaa jayi a kaŋ, bari feŋ ne mu meŋ ye a loŋ ko a ye Yaya Jammeh la mansakundaa fanaŋ jalayi a kaŋ, ko Yaya Jammeh la mansakundaa i maŋ kuu ke meŋ ɲanta ke la puru ka ɲiŋ problemoo dubeŋ. A maŋ hani a faŋ batandi faŋ, Yaya Jammeh ye a faŋ ɲaa kaasi ɲiŋ problemoo la le, Atilala House ye a fo. Lahouse ye ɲiŋ fo, a ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko président Barrow, ate a ye sinfaaɲaa le taa mennu ye a loŋ ko a kendeyaata puru ka ɲiŋ problemoo dubeŋ, problemoo meŋ ye a loŋ ko duniyaa bee million 24 ti le, i ye wo le dundi bankoo la économie to. Aduŋ jabaaboolu kono, wo mu kodoo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a dii i la puru ka business ndiŋolu wulindi, safaari ndiŋolu wulindi, aniŋ ka dookuu bundaalu fanaŋ yele. Dantaŋolu Gambiyanoolu, wolu le wulita ka taa bankoo, ka taa ɲiŋ kooma siloo la meŋ ye a loŋ ko silaŋ ma kuwo be jee baake puru ka duŋ tubaabuduu. Bari silaŋo be jee ko ɲiŋ tembeŋ, ɲiŋ silaŋo be jee ko moolu mennu ye a loŋ Kora Media Corporation, Palm Grove Africa Development Corporation, aniŋ Royal Africa Securities Brokerage. Ɲiŋ bundaalu mu kompinoolu le ti meŋ ye a loŋ ko Amerika ye i la diŋolu sas puru i niŋ ɲiŋ kompanilu ka naa dookuu ke. Ɲiŋ kompanilu, i ye a fo ko meŋ taa mu wo le keta Ibrahima Saɲaŋ ti. Ibrahima Saɲaŋ meŋ ye a loŋ ko ate ye meŋ muta wo le mu ate mu Prince le ti. Wo koolaa fanaŋ kibaarolu ye a yitandi jee ko Gambia itelu maŋ ke kingdom ti. Gambia maŋ ke kingdom ti. Kingdom wo le mu ɲiŋ ti ko bankoo meŋ ye a loŋ ko i ka princeolu soto jee, i ka princeolu soto bankoolu to. Ate kibaarolu ye a yitandi fanaŋ ko i ko kuwolu lankeeta bata. Ko company ɲiŋ, itelu de mu company meŋ ye a loŋ ko operator. Former Gambian operator ɲiŋ ye, wo le mu company ɲiŋ, a ko kibaarolu ye a yitandi ko kuwolu le la ka bo naŋ itelu bulu. Niŋ ko ka bo naŋ a bulu faŋ kibaarolu ye a dii. Aduŋ moo meŋ ye a loŋ ko a faŋ jamfandi bankoo la président kotoo la fanaŋ Yaya Jammeh, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a kili nuŋ ko a faamaa le mu, meŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a faamaa kili, a niŋ a la mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a ka wo le faasaa nuŋ. Bari meŋ mu nuŋ ex-président, meŋ mu nuŋ bankoo la, meŋ mu nuŋ faŋ ex-président Jammeh baadimmaa ti aniŋ Saɲaŋ la business associate o, wo le mu a kana taa Saɲaŋ na le nuŋ a niŋ a ka businessoo ke, safaaroo ke. I ka a fo a ye Ansumana Jammeh. Ate Ansumana Jammeh, a ke secretary general aniŋ head of civil service, saayiŋ Ibrahima Mballow, wo le mu interior minister ti. Ɲiŋ tembeŋ fanaŋ Mister Bakary Sanyang, i ye ate le tomboŋ ka a ke governor West Coast Region, ate le Mister Ibrahima Mballow la palaasoo taa, kankulaaroo ɲiŋ fanaŋ ye a dii. Wo koolaa Mister Dawda Fadera meŋ ye a loŋ ko ate le mu secretary general aniŋ head of civil service, i ye a fanaŋ wulindi le, i ye a fanaŋ bondi jee le saayiŋ ka a samba bankoo ye banta la, ka a tomboŋ ka a ke ambassador ti Gambia Washington DC, United States America bankoo kaŋ. Habib Drammeh, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ate la londoo maŋ dinka tankoo la karoo la. Ate ye meŋ loŋ wo le businessoo niŋ safaaroo kuwolu ti, ate ye wo loŋ, ate le ye Mai Fatty la palaasoo taa, biriŋ i ye Mai foɲondi a la dookuwo la, Mai meŋ marata nuŋ faŋ tankoo la bankoo kaŋ, bari ate le fanaŋ keta nuŋ moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a muta nuŋ President Barrow fee aniŋ coalition mansakundaa fee, hani bii wo le be a to. Drammeh ye Dawda Fadera la palaasoo taa, Dawda Fadera meŋ ye a loŋ ko a meeta dookuwo ɲiŋ na baake, ka ke secretary general and head of civil service, kabiriŋ President Barrow ye semboo taa January karoo kono, seruŋ saŋo kono. Mister Drammeh, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye safaaroo loŋ, a ye masters le soto business administration, wo koolaa fanaŋ moo le meŋ ye a loŋ ko a ye wo soto karaŋ fooriŋ baa to meŋ fele ne. Gambia ye bayiri ke Casamance faaroolu la le minnu ye a loŋ ko a keta Casamance ye a kuwo konne ka a kuwo bayi ɲaalu bee ɲaama. APRC la kanuntewolu saba le baramata boyinkaŋo to meŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ i kaŋ Mankamang Kunda saatewo to. Daameŋ to meŋ ye a loŋ ko President Barrow bolita wo le to. SG kutoo saayiŋ i ye wo le tomboŋ, Interior Minister kutoo fanaŋ tomboŋta. Ali niŋ ali baadimmaa lemu Pa Kabbah Suso, ali si i lamoyi domandiŋ silaŋ, ŋa naa jiiberi ke ali ye kibaaroo doolu la. You're listening. others report about the Gambia, they do so with half measures. With SMBC News on Biz FM, you are guaranteed the full truth. In and around the Gambia, our reporters are on the ground digging up the facts and reporting them the way they should be. From Banjul to Janjanbureh, Brikama to Bansang, Kartong to Koina. SMBC News is there with analysts, experts, and special contributors to break the news to you as it unfolds. SMBC News on Biz FM, bringing the backstory to your front headline. Korea, i ko kambenta le meŋ keta tankoo kayiroo kaccaa ti, ɲiŋ kaŋ ko puru ka dubendiri ke faŋ coocoo la frontière to. Itelu mennu keta Korea bankoolu. Moo 200 wolu le baramata tiraŋo doo la accident to. I ko kibaarolu ye a yitandi jee faŋ ko, i ko i ye a yitandi fanaŋ ko de ɲiŋ tembeŋ i ko a kuwo keta, aduŋ a keta maafaŋo meŋ na, wo le keta Germiston ti. A keta dulaa ti meŋ ye a loŋ ko meŋ taata kaaɲaŋ kilomita 20 ɲoŋ, wo le be a niŋ Johannesburg tiliboo karoo la. Jamaalu pasaaseelu kono, i ko wolu be nuŋ siloo le faŋ kaŋ ka taa dookuwo la biriŋ ɲiŋ kuwo be ke kaŋ. I ko a maŋ koyi foloo muŋ ne seɲooloo ɲiŋ saabu. Bari kibaarolu ye a yitandi jee ko, i ko i ye ɲiŋ fo ko duŋ, i ko a keta feŋ ti, i ye a yitandi jee ko tirenoo doo meŋ be naa kaŋ, wo le stationary tirenoo ɲiŋ buta, lipaa kooma la. Wo le ye a lipaa kooma la, kibaaroo doolu ye wo dii. Jaata kendeyaa dookuulaalu ye ɲiŋ fo ko pasaaseelu doolu ye baramoo soto, doolu la baramoo saŋarata, doolu taa maŋ saŋara, bari i be jaararoo soto kaŋ South Korea February karoo kono. Kambeŋo ɲiŋ, i ko i ye kambeŋo fanaŋ soto le puru ka ɲiŋ fanaŋ naati, wo le mu ka jiibeeri fanaŋ ke tankoo la karoo la soojari kundaa meŋ be dendiŋ fanaŋ ka ɲoo moyi waati wo waati, meŋ ye a loŋ ko i ye a tonne nuŋ faŋ, sanji 2 koomanto nuŋ. South la mansakundaa, wo le mu South Korea la mansakundaa ti i ye a fo. Wo ɲaa wo ɲaa NAF, i la délégation, wolu duŋ itelu la jeeri ɲaa ɲiŋ kuwo to, a keta feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ko a maŋ i kuma ka a kumunta haa maŋ soto a kuwo to foloo, kambeŋo deseta wo karoo la le. Kibaarolu ye wo fanaŋ yitandi. N be taa Ghana bankoo le kaŋ, Ghana la immigration service, wo le mu Ghana la bundaalu ti meŋ marata i la dunnaalu niŋ fintinaalu la aniŋ kayitoo kuwolu Ghana bankoo kaŋ. Wo bundaa de, wolu le candidatesolu disqualify, wo le mu moolu mennu ye a loŋ ko i lafita ke la komiŋ immigration official ti jee, doolu le be jee mennu ye a loŋ ko i ko i ye i daa bondi jee, i maŋ soŋ ka wolu taa. Bari daliila jumaa le ye a saabu i maŋ soŋ ka ɲinnu taa, wo le mu i maŋ soŋ ka moolu taa, moolu mennu ye a loŋ ko i ka heesaloo le maa. I ka heesaloo le maa, aniŋ moolu mennu ye a loŋ fanaŋ ko markewolu be i baloo bala. Markewolu be i baloo bala. I ko i maŋ soŋ ka wolu de taa faŋ, kibaarolu ye a dii. Ɲiŋ bundaa la kumalaa ye ɲiŋ fo wo kono, dookuu 500 doroŋ ne be jee, 500 sulata wolu la. Candidateoo ɲanta taa la medicaloo la, wo le mu ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ dookuwo ɲiniŋ kaŋ fo i si taa i ye i la jaata kendeyaa alihaaloo jiibee, i ye i baloo bee check, janniŋ i be taa la dookuwo la, kibaarolu ye wo fanaŋ yitandi. Training nuŋ aniŋ la jaata kendeyaa alihaaloo fo wo bee jiibee. Amerika la president Donald Trump, mbaadiŋolu, silaŋ m be taa Amerika bankoo le kaŋ. Ate de, doolu ye a beŋ nuŋ, bari doolu ye a wurii le. Ate Amerika la president Donald Trump, biriŋ a futata a fiiloo to, puru ka, biriŋ i be national anthem o busa kaŋ, wo le mu Amerika la foroyaa juroo biriŋ i be a busa kaŋ, biriŋ college football game o doo le faŋo sotota nuŋ Atlanta. Bari kibaarolu ye a yitandi jee ko Star Spangled Banner, wo datita ka play daameŋ, ɲiŋ Star Spangled Banner biriŋ i datita ka play, ka foroyaa juloo ɲiŋ kosi, denkil noo, i ka munta Donald Trump ɲinata wo la le. Video meŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi Mister Trump, i ye a yitandi jee ko kabiriŋ kuwolu datita, ate a maŋ tari, niŋ i ye feŋo noo, i ka tariyaa feŋo to ɲaameŋ, ate maŋ tari tariyaariŋ wo ɲaa, i ko a daa be feŋkeŋ feŋkeŋ kaŋ ne, ate ɲiŋ meŋ keta Donald Trump ti. Kibaarolu ye a yitandi meŋ koyita, wo le mu ɲiŋ ti ko Donald Trump, i ko a maŋ kuwolu nunkundi baake de. I ko doolu faŋo be jee a maŋ wolu fo kuu, ate ɲiŋ meŋ keta Amerika la president ti, Donald Trump. Meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ, Amerika diŋ jamaalu, i maŋ tara a fee ate Donald Trump. Mbaadiŋolu, Korea i kambenta le, i niŋ Korea fuloolu, North aniŋ South Korea. puru ɲiŋ kankoo ka fitinoo dubeŋ aniŋ coocoo dubeŋ fo ɲiŋ banku fuloolu la furanceeroo to. Amerika la President Donald Trump, fo a ɲinata baŋ Amerika la fooreeyaa.